Hapangse hamkrai khlainai haine bagino chongmai ni jorawo bo chanai roni bakhangno mokol log laja kami amsini krija ti prasaro hapong hatai thangpege fatiga lamarok hapang sana meria khe tei sable sana meri sinai phiaba haponi bakhak simi mokol kachumui nasigi tongyawi khabuthare tongyawi yogliani bagai tabukhe krija ti prasaro paithane shola rang sabelese paithangse rang khanglai lama sramrasibo hapongno nahari tongliya loksmonjoy parani lukuro kamni lama lukuro rang khanglai JCB tublaise lahar sambai tongasibo rang khanglai lama snampano tabu rang kalia kokungkha rang puchukliya ni bagai kamni lama adang madang ngi tabu kasawi tongkha hanibai amsani MLA Paul Dangso MDC Bimal Kanti Chakmano kohor lakya 48 korom sarabai khobjak mono RD block amsani loksmonjoy parani lukuro kami amsani lukuro shalburum obahaike thanglasho khlaitomani bai tekto nangjak lagi thanai salburi romui lama samna bagai rangkhang lakya tai JCB tubulai lama samna lakya o kamni lukuro huk haba khlai chai aji janai ro o lama kaham unthanga ke snamjak thanga ke huk habani ajima mukhtang thakitung rabar ro jotono hati botalangi phali rang ajui manai tei bania kaham unai phiaba lama haimani bagai kasaw tongbakhya yogliya baithangni rang banyo khanglai lama samlai mani phiaba tabuk rang kuluglia ni bagai puchuglia ni bagai amchani neta MLA MDC no koilekya kisha chubajati kisha kharuk zabadi hal besuk romui ol lahar snamjagi tongmani nalo tabuk to 4 दिन का खाना बिनो 4 दिन का खाता बो बाई ngai chung to jon kisa kai khanglai mani ba tai busuk chung 3-4 दिन gari no khana mani mo lama MLA rok phayei lama snam ni nai hinai kogri phaimani bisingo bo nasinga di hini nongno kogri kalamani yagoro tangi emergency norok nyok ni kamini rok rangkhaglai snamna na chung to yango lokhone parago to nongman nebo tongo nongman jak chemne 6-7 poribar kakhna bile de obose borok semane jora nongman ai che tago porjonto odok jora se khaiman doro obo busuk kosto khai hor hore baloro hor hore busuk khaiman ni hinai tabo nokhai par ri hinjago yango chung ken ingo mani kheti sai maya gabon bagoi tabo jon kisa khai khanglai pano chung tabo nok dakte parnan bagoi chung lama masalam naiman ta ngai yango joto digi osubida tasini muiro phalai maya nini o phalai ro gasuk thalai bagon tongo haino munoi thangmayo kokiaro munoi thangmayo jene tabo robar chara rong na dia suk tabo yango tolase joto no tisai maya or sa haino iste khema tono ni obon bagai joto digi se osubida obon bagai tabo machine season tabo watei komong saka obon bagai tabo nyon kisa kai khanglai pano obon tabo sosagoi tabo goro iste khetonan bagai jotono wasuk lai no chung amte khe mati saman tabo odem mode yakari matong jaka tai tam khanjan tong bechini obono chini sat MLA no bo chung konyang musuk jago tam kai chungno kisa kharuk jarita tekisa ungo lahar snammanani tai kisa snamni phai obon bagai ni obon tai kisan bagai chungno kisa kharuk jarita chini sanno koi jago besuk family ro kayango chini orom na joto chini lokhoni para hoite chigun moni para hoite khai waisai chini obo sai poribar kawo joto huk khaichane mamona joto huk khaicham to abo tabo ol lahar mane lama snamai ani bagai nongni mukhitung thaitung ro plangai phalmai yangi tong bor obo joto no tabo tharok bo khaklo rok o sibino bo tabo horoi maya haino bekar kalaima tong hata bukta jodi amon tabu daratari snam manga kai nongni muje manani dam bai man thatok ni wow je chung je chongman mote man naita ngai tabo go lama hamya ni bagoi ta khana bu mal tilangai maya
mal to jotno ustok kai ton baijak tabuk nogono lama slamai tongo hinai to param borok to wasoi tong lesa ge yango hinkai chini kabar se khaimani hinka lama mo bo bisini andaro omo to porbo korom sora andar omo porbo korom sora bisini andaro kami ngagai lokhondoi para na nini mungkai awan mohan dev burma senior to tabuk omo lokhondoi para jodi omo lama tabuk sanamai tongmon abo jori kahamkai sanam thangmang hangkai to tabuk chini orse joto mai rok shipping rok khaklo rok rungbaijak lama sanamai tongo hinai chonglai yangole sini rangka barong yan bagoi tabuk gari se phirok thangangkai tabuk jongne omtoi osubida ongtong ta mane norok khaklo rok nini mukhutum thaiketung rok phalma yangai tong ta osubida obo tabuk jotono rungbaijak emne to logorok to lama sanamai tongo hinai borokle hamjagoi te tongta khanap to mongolbar din de khanap to gari sokpaine teni to sombar din lama sanamai phaijangkai khanap to tirang thamone se borokle salaisi tongangkai tabuk chincha omtoi ong tongangkai tai boro সময় মতে নরক মুখতুং রক ফালমাই yangai tong সময় মতে মুখতুং রক তিলাংমাই yang tongga নরক মুখ নং মুই রক হরই ফালমানি slai gari betlangman gete gete red kom no khede falmana abo to nang chung to tabo kosto khai hore tilangmani bai gari be thingai to chung kisame sa kom khai pano phalai mano kobang bo tilangoi mano kai yango bo chung dam kom khai phalai mano 10 mane 20 taka mane hingai chung 15 taka pano phalai mano hingai tabuk to chung hore thana hingai to 10 kan 15 kan ro chikon saro hingai che 10-15 kan jora payano otorong to nang 10 kan se paya thai tam khai che poza sakai tong hingai gari be hingai to tilang thangmano acha te busuro lama snamdo yangi thangabo tai se chini ayango lokhonjoi para hoite ojang thang chin para bo chigon mori para thangna hingai to tai se 3-4 kilometer lama tongkho ikabo je ageo hawal mani abo kuak bai joto kuak ge klai snamani tabo bondo khlai dijaka tabo lama la hasnamani bondo hingai to chini rang kabar khaiman dia je borok khlai man je sing khangai parani rang khanglai mani abo bai kabarong yan bagoi borok to ni gonta hisab khlaiman ba rangni mu unujai se khaithana hinkai abon bai sok rang kabar khaimian bagoi ching tabo misimbu phirugri ma hokata juda bemar manjagai hami maya angi tongkha haida tawana sidi kaham shak nanyorok bai naikolja tei dulja clinic tabuk nini ani jotoni ganawono grungshauno kaham shakduk mangduk najagai bitongo Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center oro khunju bokong tei totorani bemuk nanya krung tongo MS ENT specialist head and neck surgeon Dr. Rakesh Tripura bonokari butongo obstetrician and gynecologist chest medicine general surgeon child specialist consultant neuro psychiatrist aksong Dr. Shaknaima Kari of clinico ketal jurani ketal mesin rok bai shak najagui tongo tei test rokbo khlaijago romdi blood test ultrasonography ECG Holter EEG echocardiography digital x-ray pathology pharmacy PFT akoro haike asukta lersidi faidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center Nikuma Agartala Old Kalibari Road Kodamtola Krishnanagar Kogdok 93-628-24100 Tikisa Kogdok number 857-582-7871